Duarbagori constituency keparlo lakha hini Dolamara Lokhimon Sangha Bapuram Tokbi arong along Thangthang niphai phli arni Lokhimon Karcho ajaimek kechengpon. Jaimek ateng adap porphai throksi pen manpeng choklim kurupo apindeng rat pen kurusar aphan ingkung pho aphan karcho padokpon. Lasonsi adap porphai nerkep ra chitim lake honjeng kangthir, sumlek kangthir kachelar lapen porphai krehini anerlo kurupo atum malomso kesang lapen porphai isi apor lake arni kangsam puthot honjeng kangthir, sumlek kangthir kachelar. Lapen det ke arni kangsam porphai kethom lake arni kangsam karcho jirpho la kadokave aron ateng pen karcho ponlo. Lapen pu maiphu ahin pen kapachini ponthu ke Karbi Anglong along tin Lokhimon Sangha dovan along an setame penap apor aron ateng pen karchoji aphan setame choningri pon. Lapen ke Karbi Anglong arat do-an adhorom tin aphan setame ningkan esek choklem chodam okpran kemesenji aphan setame Hemphu Lokhimon along pen hirjume hangpi ponlo puta pachini pon. Lapen ke Dongjem Lokhimon Sangha adovan along setame lason thakthaksi karcho ajaimek dengponlo. Lapen ke Binhum Kiling arong along Lokhimon Sangha adovan along setame mesen pen Hemphu Lokhimon aphan karcho ajaimek paman pon pen mesen pen mei pechun pon. Tangte la Lokhimon Sangha adovan kethom along pen pherangke athengno kaningje pon alam arju sinang. Thot labangso ajaimek dengdet pen nelitum honjeng kangthir setame kurupo ahin pensi nelitum pi papajir ponlo. Labangso along chetong arat kedo-an setame labangso ajaimek setame nelitum mesen me-et pensi pachun ponlonglo. Lasi dak nelitum Binhum Kiling Lokhimon adovan along arat kedo-an setame pu mesen me-et pensi bangphutin aphan setame labangso honjeng kangthir setame chipi chipajir ponlonglo. News report, Karbi Anglong Live.